takbir, Allahu Akbar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Miji Media Group or murubbi ól, acá gorí bála asó mor báiyain. Hóbor yián hoggwá media maze uri aiccí aijja. Onora baicca gorí buzái di, zara fami no buzó. Tanduwe hoóde Sanda maze, Sanda maze. Tanduwe mane Sanda cóoror hotá hoóde. Military hókumot bóle eçe bum maijje. Bum maijje de eçe uggwá gura fua loi dua. Ítara mane family, iba gura fua ma óite, baf ma óite, sairjon mori giyói. Gura fua iba loi dua, hotá buzón né? Sanda maze, Tanduwe hoóde Sandare. Nizottú tarík de August 2 tarík, 2021, aijja eriya. Arkanor Tanduwe hoóde yián maze, zalem military hókumote asé, jet plane loi ere bombari goijje de ere. Ek bosóijja uggwá fua, gura fua loiyóre, ítar baf ma foijjonto bekkúne kula hále sairjon mori giyé goi, aró de asé duk faiyé de asé, en hoiyóre Mog bagi e farittú hóbor nelaiye, aijja Augustor, gotá hailla Augustor 1 taríkor din engot. Ibá nisottú lamba likké. Hon farat maijje, hore maijje, bekkún lekí añí dui lamba no zair, zara zainte mone hoó, mone hoó sore zainle onora foriso. Te iín de asé, Sanda maze, Tanduwe maze. Sandar hóbor yar age uri no iya, tokriban, iín de asé yar bútore maijje diye. Toi, maille yó, Aikkafa marer, Aikkafa hóbor uri aiccí, Aikkafa maze endilla mosjid asé, aijja hóbor uri aiccí. Endilla Budirangor maze, Maunra marer. Hálke marer de óiyeri, cóor 14 wan kobza goijjé de Moge, ettú ekkán cóor de aijja to military hókumot hári loi no fare. Aró Mogor hóbor uri aiyé de, Aikkafa ítara saidottu kuthai félaiye yangor. Onora yó hóbor fúnor falla. Aikkafa Mog bagi ókkole saidottu kuthai félaiye, military hókumot de asé, sur gorí sur gorí ítara but loiyóre dar goi yangor. Te undi military hókumot hoóde añí hamala gorí hoóde toba borot gorí félaiye. Te ei hotá honnán loi bafar. Zodi military hókumote diyan ekkán cóor zodi ba Mogottu hári loi faitto, tóile buzí zan de military hókumot kamiyab óibo hoitam. Buzón niya? Te iín eçe nize baze honó hóbor loi no farir, honó reporter zai no farir, oinno oinno media yó. Military ziyán hoór, yían fúnon, Mog bagi ziyán hoór, yían fúnon. Te zar hóbor, hé, zar media, ítar ke tani ore hóbor ba. Aijja to mai sóiyi honó aijja uri no iye. Ze Mog bagi ókkol morer din, Mog bagi barbar hoóde, íte hoóde añár public mari feledde. Ella duniyar muntu imi online hosuri thorai bolla sar. Hakikotor maze Mog bagir public nai, bekkún Mog bagi, maiyafuain, morotfuain, gurafuain, burafuain, bekkún Mog bagi. Hotá buzón né? Te iín honnán buzitam. Ar to de military hókumotor ziín gorer inde ekkánó kamiyab ódde dehá no zar. Ódde ódde Mog bagi kamiyab dehá zar, hotá buzón né? Baki Allah khair gorouk, inshallah. De goronor bútore asé de Rohingya ókkol, ítara dangor gula dille óibo. Bailla mesala me óde dangor gula. Hé, bola zuri dóri ore de asé, ítarare Mog bagit golar, military under buzí de héçe, military bola zuri goli ore military golar. Buzón né? Ar baade, military de asé, undi giya Malaysia ttu undi, undi zin nibo hor. Híin loi zaire héçe military golaibo de. Hé, sai sai ere nojuwan ókkolore eddin dóri no dibo. Hín bekkún bola zuri military maze golaibo de. No goli no faribo, tari no goli bole golai faribo. Buzón né, moksod iba loi ere manúic bato nibella hoóde military hókumot, buzón né? Hín bekkúne buzor, bekkúne zanor. Military hókumot óiye de link aiccé, Mog yattu. Mog yattu ke link aiccé. Modorasar maze fonná foraibo hoiyóre de asé, Moge fonná foraibo hoile moulovi ókkolore mataiye buzón né maze. Héçe giyé mottor hoóde tuáñrattú hoóde mace 30 zon dóro de fuain diya foribo. Hotá bodoli giyé. Te bekkún Rohingya ducmon. Mogó Rohingya ducmon, military hókumot Rohingya ducmon. Hotá buzón né? Te ei mumikka Allah khair gorouk. Decor bútore asé de komse kom ítarar óile Allah hefazot gore fán. Inde asé dangor gula dile iba zikka mela mare, zikka bari mari ke zaga gore. Military hókumot óile military hókumot zulum gorer. Mog bagir under buzí de Mog bagi ókkole zulum gorer. Battú aró zulum hádde morodde ín óiye de Rohingya. Buzón né, tala óiye de ítar Allah zudur faro dua goro, mor ín Allah hefazot gore fán. Jazakumullah khair, assalamu alaikum. Iguli diyon de yána 45 second, mi online e age hoil de hotá. Age hoile yó ín Rohingyalla buli ebbare fottí din hoiye fán. Mane ki hoibe, inde furan hotá, furan no. Aijjó hotá yían, ite hoódde yían, ere ki hoódde hoibe na. Yían lainge. Rohingya hoódde hín añár decór maze nai. Ar Bangali hoódde hín ó añár decór maze nai. Aiccé, Ítara baáttu góliyóre eçé ham goríyóre eçé añár decór maze roiyé giyé, ítara zaibói. Añár decór maze ítarare ettíme fíkir nogoijjúm añára. Kiyólla añár decór maze Rohingya nái. Añár decór maze Bangalíyo nái. Añár decór maze ítara ham goittó aiccé, ham gorí tóiya. E decótta noó ítara. Ó hon zomanar maze de asé, Dukun Singh goijjíl de, Bortaniya iye héçe óiye bóle, Setiaklonta, Saitgaiya hoiyóre lekkíl, Pakistan amolor maze Pakistan, Pakistani, en hoiyóre leikké, Bangali hoi leikké, mane Saitgaiya hoi leikké, hóde eçé Rohingya hóde honó zagat uddá nái. Buijjó né? Honókkan mane Dukun Singh maze leikké de nái. Te nái de tolla añára ítarare, nái de uggwá koumore añár decór maze añára ettíme fíkir nogoijjúm, Rohingya hóde, Rohingya hoiyóre. Rohingya nái, añár decór maze Bangalíyo nái. Zane, ar 2012 maze hóde Bangali híine fosádor zoriya, fosad yián óiye, hóde añárattú añárar decór maze, añárar decór hefazot goríbolla bóliyóre, añárar decór military ókkol, thámotha mane military hóde, military añárattú estemal gorá foribó, ítarare mane bol diya foribó, añár dec hefazot goríbolla. Hotá buijjó né? Buijjó né? Hotá iín age hoilde hotá, ódode aijja hoiyé man. Aijjó hotá iín hoódde ite. Toi ite zodi Rohingya refugee re wafes nizar hoilé, Rohingya hoiyóre foila cúrur maze koumi nam zenan asé, iín uddá nodibó. Ítar hotá dóriya sobut. Ódode Min Aung Hlaing aijjó hókumotot, ódode kanun ziín banail, 1982-or kanun, 2008-or kanun, íin ódode borkorar asé. Híinoré bodolibar honó hotá uddá nái. Toi Rohingyare wafes nizaibó Bangladecólla hotá hoódde eri hoilé yó, ó kanun unor uore nizaibó de. Íba honnúa, yar age de asé, accíl de military hókumot íba. 1988-or maze Rohingyare, Rohingya loi hoibar gaire beimani goijjé de, e hókumot íba. 91, 3, 2, 3-or maze wafes nize Rohingyare, Rohingya hoi mani nize beimani goijjé de, e ódode Min Aung Hlaing íba, military hókumot íba. E ehón abbar nite ódode hókumot íba. Hítarar ódode kanun híin mote nibolla hoódde. Eçe ítara na Rohingya hoi dibo, no tuáñrare e dec itta hoi manibo. Tuáñrare nize mottor enti din hori mani nibo, lekin héçe zaiyóre iín ekkán no laibo. Buijjó né? Ítarar mone ziyót hoi yót dibo, ítarar mone zendilla hoi endilla goribo, héçe honó Amerikar hát no táibo, honó UN-or hát no táibo. Táibo honnúa? Cina. Cina íba honnúa bekkúne zano. Cinar decór maze musolman, Uigur musolmanore goijjé hondilla aijja foijjonto januar dilla banai félaiye. Fuaye mare no sine, maye fuare no sine. Fuaye baf no sine, endilla gori félaiye. E Cina íba. Buijjó né? Toi hítarar andar zodi Rohingya loi za hoilé bazi ókkol, héçe honó UN-or honó security no táibo, Amerikar honó hát no táibo. Min Aung Hlaing to mone zendilla hoi endilla goribo, yar age zendilla beimani goijjé, endilla beimani goribo. Toi tokriban, tokriban ite hoór eri, añí Rohingyare niyum. Hoçé nizaibo de foila cúrur maze? Sual uçé de, hoçé nizaibo de? Arkanot, Arkanot Mogor kobza. Aijja foijjonto ite engori hawai hamala goré hoódde, cóor honnánore kobza gori faijje? Hone ki deikkó né? Hoi fariba né? Mog bagittú cóor honnán hári loi faijje? Añára honó military-re support gorí de no, Mog bagire support gorí de no. Hókkan hoóidde. Mog bagi Arkanore kobza goijje. Mog bagi Rohingyar ek nombor ducmon. Toi military-ye Mog bagire duñrar hoór. Hawai hamala gorédde ebbar dine hobbar. Ebbar 500 pon wala bom maredde. Ín hoçé? Toi cóor honnán kobza gorí faijje aijja foijjonto Mog bagittú sai hoó sai. Tóile añára eçe Rohingya refugee-re nite hoódde hoçé nibo de eçe? Naypyidaw nibo de né? Naypyidaw nize rakíbo de né? Naypyidaw nile de eçe to ziyól hána bandibo de na. Eçe nite dibo na, public-e nite dibo na, public-e no guzoribo Rohingyare nile. Toi ín hodin hotár battara. Ibá kil honnúa hoór né moli sáb? Edda hottú Cina de Racia, Bormar átot loi Bangladec foijjonto goillé goi né? Yián de asé Amerikaye dekíyore Amerikar matá mutar. Kiyólla Amerikar plan óiye de Cinar geçi sibi don. Tóile ar edda hottú Cinaye hín dekíyore Yukreinor mosola eddúr teri, Iranor mosola eddúr teri, Amerika fút gorí goillé goi. Dekó na, acanok goillé goi diya, delegation di fárai diba ya. Toi fúañti fúañti de asé, Kulatamaka dhokka asé, saya maha, main jiri de asé, zenno boro asé, boro asé, zimmadar asé, Mister Grandi, iba goillé goi. Fura duniyar refugee-r zimmadar iba. Ya, age honodin no, ei zaga laiccé. Goillé fúañti fúañti ar ki hoór? Rohingya refugee ókkol ki zorurot óiye, hín añí fura gorí dim. Ar Rohingya refugee-re de asé, wafes nizabar mutallek ziyan ekka ama kence táa foribo, yiáno táa foribo, iín bekkún añí gorí dim. Ar Rohingya refugee-r mosola yián, oinno oinno refugee-re zendilla saájjo modot goríye, Rohingya refugee-re zendilla añáttu saájjo gorí dea foribo, yián añár zimmadari. Añí refugee ókkolor zimmadari de tolla. Kintu age no hoó, ekela hoór. Hotá buijjó né? Toi Amerikat zobordos ham gorí zariyé. Toi Amerikar andare, UN or andare Rohingyaye zeddúr hók faibo, añí dekí de, Moloi sáb hone hoiyé man, añí age hoilam hotá yián. Min Aung Hlaing or andare, Sinar andare Rohingyar repatriation goráile héddur hók no faibo. Kiyólla Min Aung Hlaing e ki goijjé yar age, ya ki gorér, kanun honnúa dehár, íte ki hoil, aijja foijjonto hotá yián no forite, añár decór Rohingya nái. Añí Rohingya honodin accept no goijjum. Ete MFP no goijjum. Hotá fúnon né? Ín Rohingyalla bóli fottí dinolla noiya yián. Furan óile hotá yián Rohingyattu noiya buzá foribó. Aijjó kanun ín, aijjó hókumot íba, military hókumot, buijjó né? Tarttún aró behétor, Amerika UN ore loi Amerikar moksod hásil goríbolla óile ók, Rohingyar mosola hál goríbolla óile ók, Amerikar moksod Amerikattú hásil goitté yó Rohingyar mosola yián hál gorá foribó. Ar noóile Amerika eçé gólibar honó rasta nái. Añí de yar agor message me hoiyí. Amerikattú ekkán rasta asé de. Rohingyare UN or dase Security Council ottu security der buli hoiyóre Rohingyare dase repatriation gorá faille Amerika kamiyab. UN or torfóttu zin security dibo, híba óiye de Amerika. Amerika sát diyan gólibolla. Tóile Rohingya e crisis yiánor uore, mamala yiánor uore, Amerika kamiyab óibo de yián Amerika zane, añárattu yiánor uore ekkana ekkana biccác lage. Tar bála Amerika ziyán gorí zaibo, zeddúr gorí zaibo, yián Rohingyalla ekkán dase ama ekkán céle óibo, ekkán dase mozbut óibo. Hotá buzón né? Ar háre dibo, yián to nozor maze dehór. Military loiyóre Amerikar loi honó eddur taaluk nái. Ar military zin hoór, Rohingyar loi ze hoçé rakí beçe, hoçé Mog bagir kobza. Tóile Amerikaye Rohingyare repatriation goródde óile hár diba mon lage, añáttu lage de Mog bagire. Te Mog bagi de Rohingya ducmon, ducmon óileyo Rohingyare zodi hók dedde óile, hók no di no faribo, Mog bagi honó dino Rohingyare Rohingya no mani no faribo. Hámaká Amerika tiyar óile, UN tiyar óile, Mogor moksod hásil goríbolla óile, óde óde Rohingyar mosola yián Rohingya mani di za foribo. Amerika, Amerikar moksod hásil goríbolla goródde óileyo, óde óde Rohingyar mosola yián hál gorá foribo. Dini dhakottu, sairó dhakottu Rohingya mani hók faibo de yiánor Allah Allah asé. Lekin military hókumotor andar no. Buzón né? Toi hotá hoitó saidde mor bái ain, añáralla Rohingyalla buli ere Mogo dusto no, military, Borma military hókumoto dusto no. Baade yó, mazottu uggwá aiyóre de asé, zodi habosfana sáte gobái sakkiye zodi Rohingyare, Rohingya hoi mani, manaiyóre loi zaiba far dórile, yián Rohingyalla buli beci dhoóñr Allar niyamot óibo. Añí dekí de rasta yián ói de fán lagen, Allar rahámot ói de fán lager. Dua goró mor bái, incállah, biizni Allah háir gorouk. Oinno oinno koumor dhoilla Rohingya koumore yó Arkanor zominor maze uggwá azadi zindigi, uggwá azadi koum hoiyóre Allah de asé zindigi bosobas gorábok. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.